Haino hai mangpili kwsai phaikha 49 samunoni bisingo khopjak Manikpur Rajdot Twichondro Roja parani BJP bodol yakarwi Tipra Mothani banner romphaimani. Tipra Mothani banner romphaikha 11 family ni 30 voters rok tini BJP bodolno yakarwi Tipra Mothani banner romphaikha. Borokno dolo lamsogwi naharkha 49 samunoni MDC Hongcho Kumar Tripura tei EM Ananto Debbarmano khobwi YTF ni block president Dharmendra Tripura tei Umakanto Tripura songrok. Tamo ani nok gana se bo ani bubai tongkha. Bubai ang nok baksa. Bubai tongkha. Ani bubai bo CPM o tongjak. CPM ni BJP thangkha. O tau boyos sabung mayang. Do i Hongso. Bubo BJP se. Bubai thangkha. Phaidi phaiyong ang bai thanani. Hingke bubai thangkha. Tiprasa long live! Long live, long live! Tipra Dopha long live! Long live, long live! BJP yakarwi phainai rok khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BJP yakarwi phainai rok khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Thwinai khulnai Tiprasa hamkrai swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Thwinai khulnai gadar swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Hambai. Ni bisingo Thoya Chandra Ruaja Parago chini Tipra Mothani kaisa tini jogdan sabha bo wngkha ba ri kutung bangmani sabha phano wngkha. Tini oro 10, 11 family, 30 voter, bibhinno dol yakagwi tini BJP dol yakagwi tini chini Tipra Motha phaikha Bubagrano hamjagwi. Ang tini chini oro phai manjak phaijak, chini o program o chini MDC, EM saheb, sorry, EM saheb chini Ananto Debbarma, Kobita theke suru khe ani youth president, kwcham president Umakanto theke suru khlai ani Dharmendra Tripura onchol president, o parani chini leader, o BC ni chairman Ranjit Mohan, bibhinno ani leader rok, Tipra Mothani waris rok borok phai manjak phaijak. Tini belai khe tongthai ma tongkha ani dirgo dinni jara BJP khainai, othoba ani sohopati rok age ani loge no tongo, tabuk abar waisa borok ani loge phaikha. Age BJP o ang tongphuru borok ani loge no tongmani, tini borok ano hamjak aro waisa, tam hine Bangla kok khe barir sele bari phirse, ang kaham no obo khlaio. Te ang asa khlaio phainaio chwng aro kaham khe samung tangnai, Bubagrano hamjak jehetu phaikha ba Tipra Motha party o hani Tiprasa rokno hamkraini wansuknai party, Tipra Motha party jara kwmajak dopha othoba kwlwkjak dopha, jara o party oboni bai samung tango. Tipra Motha party kuno communal party ya, phainai chwng somosto elakani bibhinno somosya somadhan, elakani bibhinno subida osubidani bagwi chwng samung tangnai ebong borokbo chwngno chubachu rinai. Tini ang bono joining program hinya. Nongni borok nogo phiroi phaikha, ang borokno ani bektigoto torof theke Tipra Mothani bwkhaktwi, joto ani party ni bwkhaktwi ang borokno kha kaham bai chini party o accept khlaikha, ebong Bubagrani party o borok phaimani ba ang belai khe borokno hambai yapharo. Hambai.